Tu zingsang i lungngaih khop dingah kong teel Lai Siangtho hi a leh, Late nambat 57, tang 1 pan 11 sung hi ding hi. Lai Siangtho sim pah ni. Late nambat 57, Late nambat 57, tang 1 pan 11 ciang sim pah ni. Pasian aw, nangmah hong beel ka hih manin kei hong hehpih in. Kei hong hehpih in, siatna huihpi a ven matengin na khalimah kong mu ding hi. Sangpenpa Pasian tung, kei Pasian tung, kei a dingin amah deihna a tungsak Pasian tung ka kiko hi. Amah in vantung panin hong dawngin keimah hong hon ding a, amah in kei hong tuancilte maizumin koih ding hi. Pasian a itna kip le a thumaanna hong lak ding hi. Mihing tate huaihamna tawh a ne tung humpinelkaite laizangah ka om hithiat hi. Amau hate in teipi le thaltang hi a, amaute lei in namsau hiamte ahi hi. Pasian aw, vantungah sangto lai in, leitung khempeuh na minthanna omsak in. Amaute in ka khe tha hong siah uh hi. Lungkhamin hong koih uh hi. Ka pai nading gum khat to uh a, ahi hangin tua sung amaute mah kia uh hi. Ka lungmuang hi, Pasian aw, ka lungmuang hi. La ka sa ding a, nakpi takin ka sa ding hi. Ka tho ding hi, harp lasakna le laiza lasakna aw, tho un. Zingsang khuavak tungin ka tho ding hi. Topa aw, mite lakah nang tungah lungdamna kong ko ding a, minamte lakah nangmah phatna la ka sa ding hi. Bang hang hiam cih leh na itna kip in vantung ban a, na thumaanna meipi ban to hi. Pasian aw, vantungte tungah sangto lai in, leitung khempeuh na minthanna omsak in. I simkhiat Lai Siangtho i biak Pasian in tancian thupha hong piaksak ta hen. Tua i lungngaih khop ding Lai Siangtho i simna om mah bangin, hih tawh kisai khenkhat a lungthu gen masa ding hang a, tua khit takteh thu thum kikumin tua tawh i hunte a mansak ding hi hang. Hih Late nambat 57 pen David gelh hi a, hih a gelh hun laitak tawh kisai-in a nungthu i et tak ciangin Samuel masa lian 24 sungah kimu hi. Samuel masa lian 24 sungah a nungthu kimu hi. Tua Samuel masa lian 24 i tel nadingin ah Samuel masa a lian 23 pan et kul ding hi. Samuel masa lian 23 hong tun tak ciangin a neu 14 bangah khatvei Pasian in David pen Saul kumpipa khut sung panin ah na honkhia hi. A si petmah ding lian hi. Bang hang hiam cih leh galkap tawh umsa om in ah David pen ama mipawlte tawh emsa lian, mat ding lian, thah ding lian. Tua laitakah Pasian lamdang takah na hong sem in, hih Samuel masa lian 23 sungah lamdang takah na hong sem in, Saul kumpipa tawh kampai khat khuasung pan hong pai seisan bang ci hiam cih leh, i khuasungah, Israel gam sungah Philistine-te ei hong do dingin hong tung ta hi cih. Tua dingin hong tun lian tak ciangin Saul kumpipa in David pen um nawn lo, khualamah a lehtai kul, a gam a but kul ahih tak ciangin tua bang hong ciah panin hong suakta in ah, hih tawh kisai-in David in ah a lungdamna ahi zong a thugenna, Samuel masa lian 23 a neu 21 pan 29 sung bangah kammal thupi mahmah khat kimu in, tua takah bang om hiam cih leh, Shelah Hammalekot, Shelah Hammalekot cih kammal na zang in ah, Pasian sih ding lian dinmun pan a honkhia, Pasian tua ei hong that dingte hong sukkhapsak hi. Shelah Hammalekot ci-in ah sukkhapna Pasian, hong khenkham Pasian, ka galte hong hempiaksak Pasian hi ci-in ah a lungdamna khat bek kimu hi. Tua khit teh Samuel nihna, Samuel masa lian 24 hong tun tak ciang, Saul kumpipa pen lungkim zo peuhmah lo in ah David that ding mah in khatvei galkap 3000 tawh David beng dingin a kuan kik hi. Samuel masa lian 24 a neu 2-na kimu hi. Tua galkap 3000-te pen galkap nautang cih bang lo in a teel tuam, a siam, gal a siam, galhang 3000 tawh hong zong kik hi. Tua laitakin David hi a leh a bup nading mun om nawn lo ahih manin kawhawmpi khat a min ahi En-gedi a kici tua kawhawmpi khat sungah bu hi. Tua a buhna munah Saul kumpipate a galkap 3000 tawh hong emsa dinmun ah om leuleu hi. Hih tawh kisai in Lai Thiangtho siam ahi tanglai-a Jews makai, Rabbi kici Lai Thiangtho siamte bangci gen hiam cih leh, tua En-gedi kawhawm sungah Saul in ah va lut leh a man lian ding, tai nading om nawn lian lo laitakin Pasian in ah cihna hi. A Jews biakna makai Rabbi-te genna ah tua kawhawm kim tengah Pasian in maimong khauzang kaisak hi ding hi. Tua maimong khauzang pen Saul kumpipa a muh tak ciangin ah, aw, hih sungah kuamah om nawn kei ei, hawm ta ei, ci-in ah tua pan kilehkik hi ding hi. Lai Thiangtho sungah bel om ken, tua hi ding hi ci-in ah hih Rabbi Jews biakna makaite in a gen hi. Hih takah bang kimu thei ding hiam cih leh, Pasian in ah sih ding mai-ah i om laitak nangawn in ah a thanem penpen maimong zangkhau khat nangawn pan ah hong honkhia thei hi cih pen kimu hi. Tua dinmun a om laitakin Saul kumpipa in ah tua banga kawhawm sung pan a lut nawn lo a kilehna a muh takteh, hih David kumpipa nuam lua ahih manin Late nambat 57 hong phuak hi ci-in ah nungthu tawh kan kimu thei hi. Tua ahih manin ama nungthu thei khat a gen nai hi lehang, David kumpipa in gal a neih laitakin ah ama gal pen midang hi loin, a gam khat a sapih a mipihte mah gal ah a do, tuate amah thah dingah a bel laitak, midang ahi lo, a gampih, a mipih, a sapih, a minampihte in a thah ding laitak, tua pan a suahtak tak ciangin lungdam ahih manin Late nambat 57 hong phuak hi ci-in ah a nungthu tua ciang a gen hi ni. Tua ahih manin hih thu teng ngaihsun kawmin i kikup ding thu khat na bang gen nuam ka hiam cih leh, Late nambat 57 tang 1 pan tang 3 ciang khat vei sim kik ni. Pasian aw, nangmah hong bel ka hih manin kei hong hehpih in. Kei hong hehpih in, siatna huihpi a ven matengin na khaling nuai-ah kong mu ding hi. Hih kammal ka sim tak ciang tha ngah mahmah ing. Tulaitak i gam i lei ah gal le sa tawh kibangin sihna manna in hong tuah laitakin ah, hong um cih laitakin, i kim a pam ah hong vat kuk laitakin, mihing mitmuh panin tua natna tawh kisi hi e, a tua ciang kisi hi e cih theih ding hi mah ta se leh, sihna taktak pen Pasian phal loin tung lo ahih manin, Pasian phalna tawh Pasian na a hoih a sep hi cih pen ei Khristiante in Pasian i muanna i beisak het loh ding thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh, Mate lian 8 a neu 28na ah, amah a um, ama sap mite le Pasian na khempeuh a hoih a piangsak hi. Leitung mitmuh ah tua hang a si hi e, tua hang a tua ci hi e, cih hi mah ta se leh, sihna taktak pen Pasian phal loh, Pasian theih loh a om lo ahih manin, tuni-in ah sihna taktak i tuak phial ahi zongin, Topa khut sungah lungkim taka i ki-ap zawh ding, Topa na sia gen lo hi i cih zawh ding pen thupi mahmah ding hi. David bang na ci nai hiam cih leh, siatna huihpi a ven mateng na khalim ah kong mu ding hi. Siatna huihpi cihna, ama i lai paizia i et tak ciangin siatcipna, sihtheihna, mangbatna hi, calamities cihna, a sia thei khempeuh kigawmna, tua sung tawm laitakin Topa ka bup nading pen na khalim nuai bek hi. A neu 2 hong tun tak ciang, a sang penpa Pasian tung, kei Pasian tung, kei a dingin ci-in, hih takah kei cih kammal nih vei kimu in ah, i Zolai Siangtho bangah tua kammal a lehna pen mangaisak hoih zaw sa ing. Pasian pen kei Pasian. Tua ciang kei a dingah ama deih a tungsak Pasian tung ka kiko ding hi. Pasian pen mimal a i neih ding, ei mimal a i tuam ngiat a Pasian i neih ding tua pen thupi mahmah hi. Mi pawlkhatte Pasian pen mi a ding le ama a dinga personal a Pasian taktak a nei zo lo tampi tak om in, tu zingsangin ah hih a neu 2na ah ka Pasian, kei a dingin ama deih a tungsak Pasian tung ka kiko ding hi. Mihing lam pan sep theih i neih loh laitak i kiko nading pen i Pasian hi. Mi Pasian hi lo in ah, nang Pasian, kei Pasian hi. Leitung a pian zawh kum 6000 val khin a, a mite a kisapna zui a na pia pa hi. Minute 1 nangawn a tasamsak lo pa hi. Sihna tunna nangawn ah a hoih pen a gel pa hi. Tua pa tungah i kiko ding tuni-in ah khatvei kiphawksak hang. A neu 3 lam tun tak ciang, ama tungah, amah in vantung pan hong dawngin keimah hong hon ding a, amah in kei hong tuancilte maizum in koih ding hi. Pasian in na itna kip le na thumanna hong lak ding hi. Hih tangthum gawm pen a thu khat na bang gen nuam ka hiam cih leh, leitung tawmkal i nuntak sung, hun siat sung, khang khat ah hih bang a tun loh hun tampi tak om kawmkal, hih bang hong tun khak hun sungin ah Eite i phawk dingin muanhuaina pen Topa a bek hi. Topa sung bek muanhuaina om hi cih pen a thu khatna gen nuam hi hang. Tena gensa mah pen David pen sih ding bek a mai-ah nih vei. Samuel masa lian 13 sungah khat vei. Pasian na semin kamtaite tungtawn a Saul kumpipa khuasung kilehsak kik in hong suakta kiau hi. A nih veina En-gedi hawm sungah galkap teel tawh mi 3000 tawh a bel lian a thah ding bek laitakin David pen lametna a pei cip laitakin ah, dena i gen ahi Jews biakna makaite genna mah bangin maimong zang khat lel ciang tawh Saul kumpipa tua kawm sung luhna a kileh kik hi ci-a amau genna mah bangin tunin muanhuaina taktak pen Pasian khut sungah om hi cih pen thu khat a kiphawksak nuam hi hang. I nuntak zia pen hih khupin om kei zongin ah, gal laksa lakah kiom tawh kibang hi lel in, ei mipih veve, midang het lo i mipih veve, i sapih veve, ei hong gum ding, ei hong en ding teng pen a lehlamah hong om laitakin ah, i muan ding om loh laitakin muanhuaina pen Pasian sung bek om hi. Sawltak lian 12 ah Peter zu pen thah ding thong sung kikhum laitakin, galkap lita lita a cin laitakin, a kammal hoih mahmah pen Sawltak lian 12 a neu 5 ah, pawlpi in tatsat loin ama ding thu ngetsak uh hi. Bang hang hiam cih leh muanhuaina pen Pasian sung bek a om, suahtakna pen Pasian sung bek a om hi. Late nambat 20 a neu 7na ah, pawlkhat in sakol lengte kisak theihpih inteh, pawlkhat in galhiangte kisak theihpih inteh, ahi hang ei kisak theihna Pasian bek hi, ci hi. A beisa in ah i neih i lamte, i pilna i siamnate, i sum i paite, i kisak theihpihna ciangtan khat om kha ding hi. Hi mah ta se leh tu laitak tuate in bangmah na a sep theih loh laitak, sum i nei zong a, i sum neihna hang a peuh i sih ding dinmun a tun laitak, ahih kei leh i deih mah, i duh mah om zong a, lei-ah i pusuah theih loh laitak hunin muanhuaina pen Pasian sung bek a om hi. Late nambat 118 tang 8na pan tang 9 sungah ei a dingin kumpite, mithate sangin Pasian muan ding hoih zaw hi. Late nambat 46 tang 2na le tang 3na, Late nambat 46 tang 2 le tang 3na bang ci hiam cih leh, huihpite kidopin tuihualte kipen, mualpite kikhin zongin Topa sungah ka muanna ka koih veve ding hi. Ci ahih manin David kammalte tungtawn tu laitakin siatcipna sungah i om laitakin Pasian kha lim bek muanhuaina hi, ci-in a thu khatna kigen nuam hi hang. Thu nihna dingin Late nambat 57 tang 4 pan tang 6na sim ni. Tang 4, mihing tate huaihamna tawh a netum humpinelkai laizangah ka om hithiat hi. Hih takah David kammal pen humpinelkaite laizangah ka om hithiat hi. Hih in bang musak hiam cih leh lungmuanna, lungdaihna hi. Amaute ha in teipi le thaltangte hi a, amaute lei namsau hiamte hi hi. Natna om om kei zongin i nuntak zia pen humpi gilo, sa gilo lakah om tawh kibang hi a. Ut le kikap lum zia, ut le kiman zia, ut le zingsang ciang luang na zia, ci bang dinmun i om laitakin ah David kammal tang 4na pen nakpi takin phawk pha deuh ing. Humpinelkaite laizangah ka om hithiat hi. Amaute hate in teipi le thaltangte, amaute lei namsau hiamte hi hi. A neu 5, Pasian aw, vantung tungah sangto lai in leitung khempeuh na minthanna omsak in. A neu 6na, amaute in a khe, ka khe, thang hong sia uh hi. Lungkham in hong koih uh hi. Ka pai nadingah gumto uh a, ahi hangin tua sung amaute kia uh hi. Hih teng i gualtuah tak ciangin thu nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, lungmuanna pen Topa ahi. Thu khatna, muanhuaina Topa bek hi. A nihna, lungmuanna pen Topa ahi a, Topa sung bek a om hi cih pen thu nihna gen nuam hi hang. Bang i ci tam, zingsang i khanlawh tak ciang bang i ci tam, bang thu i za tam, tuni bang hong piang tam, ci-in i dikkuatna bekbek in a zong i nuntakna pen 50% hong that khin zo tawh kibangsa hi. Tua laitakin David kammal ngaihsun kik in, sih theihna tampi tak om laitakin muanhuaina pen Topa hi a, lungmuan theihna pen Topa sung bek a om hi. Nana i gen tang 4na ka simsim in a bang phawk ka hiam cih leh, sasiamte zongin ah, ganhing gilote in ah sa gilo a um cih tawh kibangsa hi. Ahi hang tua laitakin David ahi a leh lungmuang taka om thei hi. Pasian sung bekah lungmuanna hi ci-in ah a thu nihna gen ni. Thu thumna le ka tawpna dingin tang 7 pan 11na khat vei sim kik ni. Ka lungmuang hi, Pasian aw, ka lungmuang hi. La ka sa ding a, nakpi takin ka sa ding hi. Hih bang khawngsak hiam cih leh, tu laitak a cih theih ding bangmah i neih loh laitakin, muanhuaina Topa sung bek a om a, lungmuanna Topa sung bek a om a, tua laitakin ah Pasian phatna la lungsim pan i sak ding. I hymn-te sungah, i labu sungah la ngaih tampi tak om hi. Hong paisan ken migi Topa cih khawng zongin, nang tawh nai zo nuam ing cih khawng zongin, hinna tawntung Topa Pasian cih khawng zongin, tuate pen lungsim sung panin ah khatvei omsak kikin sa lehang i lungkhamna tampi tak bei hi. Pasian phatna tawh nuntakna kimu hi. A neu 7na, ka lungmuang hi, Pasian aw, ka lungmuang hi. La ka sa ding a, nakpi takin ka sa ding hi. Tang 8na, ka tho ding hi. Harp lasakna le laizang lasakna aw, tho un. Zingsang khuavak tungin kei hong phong un, kei ka tho ding hi. Topa aw, mite lakah nang tung lungdamna kong ko ding a, minamte lakah nangmah phatna ka sa ding hi. Tang 10, bang hang hiam cih leh na itna kip in vantung ban a, na thumanna meipi ban tawh hi. Sihna lim kawmpi sung nangawn i nawk laitakin ah Topa itna pen bei lo a, vantung ban in ah ama thumanna pen meipi ban tawh hi. A neu 10na, 11na tun tak ciang, Pasian aw, vantungte tungah sangto lai in, leitung khempeuh na minthanna omsak in. Hih teng gawm tawh na thu thumna bang hi na pia hiam cih leh, phatna in ah Topa hi. Sihna lim kawmpi sung i nawk zongin ah, Topa sepkhialh le Topa kepcinna muanna ding om ngei lo ahih manin, Topa tungah lungdam i ko thei thupi mahmah hi. Khristian i cih tak ciangin ah, Khazih a sun, Khazih nungzuite hi a, Khazih pianzia i et tak ciangin, amah zong leitungah nopsa lua nungta ci om khol lo hi. Laithiangtho siam le thugen siam pastor khat i genna bang ci hiam cih leh, leitung Topa i nuntak sungin nopsa hihkhialh na kigin le bel khial taktak ding na hi ci hi. En pen a nop ding lampang, a hi ding lampang le nuntakna a dik lel ding lampang ngaihsun den hang a, en Khristian i cih a hita rak tak, a essence tak i et tak ciangin ah, a kisap le thuak zek ding. Bang hang hiam i cih takteh, leitung pen ei gam ding hi lo, ei mun ding hi nai lo. Tomkal khawl i zinna pak hi lel a, ei mun taktak ding vantung i tun ma ciang siah pen a haksa ding mah hi. Tua ahih manin hih haksatnapi kawmkal sungah, lauhuaina kawmkal sungah, bang piang tam i cihna kawmkal sungah Topa i phat ding thupi hi. Zingsang i khanlawh theih bek Topa i phat ding hi. Tuisi hai i lawh theih bek Topa i phat ding hi. Tu laitakin oxygen kisam a nungta mi tampi na om laitakin ah, huih siangtho i ding khiatkhia pen a sum a pia ding hi lehang, ni khatin teng 2 teng 3 bang a bei lo ding hi. Pasian tua teng piak pen nakpi takin lungdam huai hi. Khua i muh theih Pasian thupha hi. Haksa pipi a ni nek theih Pasian thupha hi. Lam i pai theih Pasian thupha hi. I tut theih Pasian thupha hi a, hong sang siam un a, awng buk i pai theihna dong Pasian thupha hi. Tua ahih manin leitungah Pasian phatna Topa hi ci-in ah, tuzing hih zah tawh kihanthawn hi ni. I gennate i biak Pasian thupha piaksak ta hen. Kong biak a nungta Topa Pasian, zing ciang bang piang ding cih ka theih loh laitak uh, ka nuntakna bang tung ding cih ka theih loh laitak un, nangman nong kem a, ka pawlpi uh nong kem a, thu um mite nong kem a, Topa Pasian, kal khat nong gualzawhpih kik a, lungdam kong ko hi. Hong tung ding kal khat sungah Topa, muanhuaina nangma sung bek a om hi. Lungdaihna, lungnopna nangma sung bek a om hi. Topa, nangmah hong phat theisak ta in. Na khempeuh a sia gel ngei lo na hih manin, sihna ka tuak phial zongin Topa, nangmah phal lo a om lo ahih manin, a hoih a gel den Pasian i geelna sungah lungmuanna hong guan ta in. Mai nipi ciang hih bang hun pha khat hong pia kik ta in. Nong gualzawhpihna hang lungdam ko in, Jesu min suang thu kong ngen hi, Topa Pasian.